Laŭ la kristana Biblio la lingva problemo komencis pro la konstruo de la Turo de Babelo. La homoj, tiam kunigite per komuna lingvo, fanfaronis pri siaj fortoj kaj malatentis sian Dion. La kolerigita Dio punis la homojn per multlingveco, kaj ili forlasis la lokon. Frenezaj projektoj kun filozofaj lingvoj kaj aliaj kun reduktigitaj etnaj lingvoj devenis. Ĝis 1887 la planlingvo Esperanto per la unua libro de doktoro Zamenhof estis eldonita. Rapide sekvis kluboj, gazetoj kaj disvastigo sur la tutan mondon. Unu sablero de tiu ĉi movado falis sur Ŝverinon. En ĉi tiu urbo iu Marie Dippe travivis sian infanecon en la strato Mühlenstraße. En sama kvartalo ŝi iris en la knabinan lernejon. En 1868 ŝi edziniĝis kun Hermann Hankel, kiu estis konata pro matematikhistoriaj libroj. Post la frua morto de la edzo 1873 ŝi vivis komune kun siaj du infanoj refoje en Ŝverino. Ŝi okupiĝis pri arthistorio kaj filozofio. En 1905 ŝi lernis Esperanton en Ŝverino kaj poste transloĝis al Dresdeno. Tie ŝi en 1908 organizis la Universalan Kongreson en la komitato La Kvaro por la Kvara. En 1909 en Barcelono ŝi eĉ estis elektita kiel Flora Reĝino pro la plej bona poemo pri la amo. Ŝi faris la versojn laŭ la tiama gusto kaj estis la unua virino, kiu originale verkis en Esperanto. En 1911 Marie Hankel aperigis sian kolektadon de poezio kaj prozo sub la slogano Sableroj. 99 jarojn poste la Esperanto-Klubo en Ŝverino organizis la aranĝon Historio kaj Poezio. La partoprenintoj el la norda regiono recitis poemojn apud historiaj lokoj de la Esperanto-movado inter trafikbruo kaj publika atento. La Esperanto-Grupo Kajto, La stacidoma tumulto. Ho patro, ho patro, aŭskultu vi nur al elfreĝa promeso murmur. Diris: Knab, mi rompos vin. Rozon en herbejo. Diris Roz: Mi pikos vin. Roz, Rozeto, ruĝa Roz, rozo en herbejo. Bone. Ja. Marie Hankel en la jaroj 1844 ĝis 1868 loĝis ĉi tie. Kaj kio estas nun al ni la kunplektant-rubando? Ĝin konas ĉiuj, estas ĝi, la kara Esperanto. Jes! La simbolo de l' amo. Rozujo, sovaĝa simbolo de l' amo, en vintro vi staras sen ia ornamo. Al vento ĝi floro foliojn oferis, aŭtune la fruktoj fiere aperis. Rozujo, simbolo de l' amo, vi restas trankvila, alloga, kuraĝa vi estas. Marian. Dankon, granda majstro. Blankiĝis la haroj, sed ĉiam la koro restadas junfreŝa dum tiu ĉi horo. Plenigas nin ĉiujn deziro komuna, fariĝu pli aĝa, neniam maljuna. Jes, tre bone. Marie Hankel esperis, ke ankaŭ la sableroj estos utilaj kaj helpaj por la eterna konstruaĵo de nia homa kulturo. Ŝi vere pravis. Kaj en Ŝverino la sableroj jam kreskis al malgrandaj brikoj de la kulturo.